Salam sejahtera man kam kerina, bapa nande turang senina, perpulungen ni Tuhan, i ja pe kita ringan, mejuah-juah, meriah ukurta i bas perjumpanta sekali enda, mari sibenaken perpulungenta alu radu ras kita mpesikap dirinta ukurta kerinana. Rende kita muji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 374. Mari ras kita ertoto. Dibata Bapa kami si enggo milih kami jadi sekerajangenNdu, jadi anak-anak si ikelengiNdu. Ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, i bas keleng ateNdu si mbages man kami kerina, i bas perdalanen kegeluhen kami, i bas si kuga pana pe, igejap kami, Tuhan tetap erdahin, bereken kiniulin man kami. Bapa, enggo sikap kami kerina anak-anakNdu guna ndengkehken kataNdu, ngerana Kam arah kemahenNdu, petangkas kataNdu e, gelah ngasup kami ngangkai sura-sura Tuhan, ngangkai pedah-pedah Tuhan i bas kegeluhen kami. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Perpulungen ni Tuhan, Kata Dibata si jadi palas renungen man banta i bas paksa enda, ibuat i bas Kejadin 12 ayat 1 seh 3, bagenda katana. Nina Tuhan man Abram, "Tadingkenlah kutandu, kade-kadendu, ras rumah bapandu, jenari laweslah ku negeri si Kutuduhken man bandu pagi. Nterem Kubahan sinursurndu, janah e me pagi jadi sada bangsa si mbelin. Kupasu-pasu kam, janah Kubahan terberita gelarndu, gelah arah kam nterem kalak dat pasu-pasu. Kupasu-pasu kalak si masu-masu kam, tapi Kusumpahi kalak si numpahi kam. Janah erkiteken kam, Kupasu-pasu kerina bangsa-bangsa." Bagenda me palas renungenta sekali enda, tema renungen PJJ-nta, jadi pasu-pasu. Perpulungen ni Tuhan jadi sada kebanggaan keriahen man banta, adi banci kita jadi pasu-pasu, hidup kita menjadi berkat. Kuakap adina isungkun pe kita pribadi lepas pribadi, kai nge tujuan geluhndu ningen? Jawabta secara umum e me, banci jadi pasu-pasu man kalak si deban. Perpulungen ni Tuhan si jadi perenungen, enggo me kita jadi pasu-pasu sedekah enda? Tentuna ninta enggo. Lit piga-piga jadi perenungen man banta arah pendilo Tuhan nandangi Abram, Abraham. Si pertama lebe, Tuhan yang memilih. I bas Abraham ipilih Dibata, Enda 100% inisiatif Dibata. Tuhan yang berprakarsa, Tuhan yang memiliki tujuan, Tuhan yang memiliki otoritas atas pemilihan Abraham. Jadi labo Abraham ndudurken dirina. Janah enda tuhu-tuhu inisiatif Dibata, labo erdandanken Abraham si paling layak selaku manusia si nggeluh i bas jamanna, tapi enda erdandanken sura-sura Dibata. I bas Tuhan memilih Abraham, lit konsekuensi i bas pemilihen e. Si pertama banci siidah makana Abraham harus nadingken kutana. Abraham harus nadingken kade-kadena, nadingken rumah bapana, nadingken negerina. E ncidahken makana pendilo nandangi Abraham enda memiliki konsekuensi yang berat, sebab rumah, tanah, negeri, keluarga, enda identitas manusia secara lahiriah. Umumna manusia tidak mau kehilangan identitas, tapi konsekuensi dari panggilan Tuhan terhadap Abraham, Abraham harus nadingken si enda kerina. Jadi enda sungguh-sungguh menjadi tantangan iman yang luar biasa. Itambah-tambah ka pe, ingan si ituju e langa jelas. Abraham hanya mengimani perkataan Tuhan, mempercayakan setiap panggilan Tuhan. Walau pe ia meninggalkan kepemilikannya, dan hanya satu yang dia tahu, Abraham memiliki Tuhan yang sudah memanggil dia. Enda me siidah uga pendilo Dibata, panggilan Tuhan. Si peduaken, Tuhan memilih dengan satu misi yang besar. Lit tujuan Dibata milih Abraham. Tujuan Dibata e me gelah Abraham ras kesusurenna jadi pasu-pasu ku bas tengah-tengah doni tupung e. Abraham ras kesusurenna idilo guna tetap tek ras setia man Dibata. Abraham ras kesusurenna menjadi role model nandangi bangsa-bangsa sekitarna tupung e. Jadi enda me misi Dibata i bas ia memilih Abraham. Jadi, tuhu-tuhu siidah pendilo Dibata nandangi Abram enda, tuhu-tuhu pendilo si cukup luar biasa. Pendilo si mbelin, tujuan yang besar. I bas memenuhi misi enda, si peteluken siidah, Tuhan memperlengkapi. Ketika Tuhan memilih, ketika Tuhan mengutus, Tuhan pasti akan memperlengkapi. E maka Abraham pe iperlengkapi alu erbage-bage pasu-pasu. Lit telu bentuk karunia si ibereken, si ijanjiken man Abraham. Si pertama e me, Abraham akan menjadi bangsa si mbelin. Kesusurenna nterem. Si peduaken e me, Abraham ipasu-pasu. Konteks pasu-pasu i bas padan si ndekah e me ertambah-tambah kegeluhen si mehuli isikapken, meningkat kehidupan kita. Erbage-bage pemere Dibata si iberekenNa man kalak si ngena atena. Enda me konteks pasu-pasu. E maka si peteluken, gelar Abraham ras kesusurenna terberita, termurmur. Jadi, enda bentuk pasu-pasu si ibereken Dibata man Abraham sebagai jaminan bahwa Tuhan sudah memilih, Tuhan mengutus, Dan Tuhan memperlengkapi Abraham alu erbage-bage pasu-pasu. Si jadi perenungen man banta perpulungen ni Tuhan, si pertama lebe, maka kita pe selaku kalak Kristen ngawan perpulungen GBKP, mari siidah Tuhan memilih kita. Dibata si enggo milih kita jadi anak-anakNa. Dibata si enggo memilih kita jadi kesusuren Abraham secara rohani. Selaku anak-anak Dibata, bangsa pilihen Dibata, mari siidah maka secara rohani Tuhan sudah memilih kita, Tuhan menentukan kita, Tuhan menebus kita, dan Tuhan memateraikan kita sebagai bangsa pilihenNa. Enda banci sinen i bas Galatia 1 ayat 4 seh 8. Jadi mari siidah maka labo lit kita la ipilih Dibata jadi bangsaNa, la ipilih Dibata jadi kesusuren Abraham. Kita kerina kesusuren Abraham secara rohani. Ketika kita melihat bahwa kita adalah dipilih Tuhan, e maka mari siidah melala pasu-pasu Tuhan si enggo iberekenNa man banta. IperlengkapiNa kita. Si peduaken, ketika Tuhan memilih kita, Dia mengutus kita i tengah-tengah doni enda. Adina Abraham ras kesusurenna Israel jadi role model, jadi terang nandangi bangsa-bangsa sekelewetna. Kita pe kalak Kristen, kita kalak GBKP, isuruh Dibata, iutus Dibata jadi contoh, jadi role model i tengah-tengah doni enda. E maka, mari siinget maka kita enda contoh, ikuten, jadi teladan i bas tengah-tengah doni enda. Em sura-sura Dibata i bas Ia milih kita jadi anak-anakNa. Si peteluken, kenca Tuhan memilih, mengutus kita, e maka Ia memperlengkapi kita. IperlengkapiNa kita alu erbage-bage pasu-pasu. IberekenNa man banta talenta-talenta si luar biasa. Kepentaren, ibereken Dibata kita kengasupen-kengasupen si berbeda ras kalak si deban. Ibereken Dibata man banta pasu-pasu dalam bentuk keberhasilen-keberhasilen, peningkaten-peningkaten i bas doni enda, janah pasu-pasu Tuhan si mbelinna kal man banta e me, ipilihNa kita, iselamatkenNa kita i bas perbudaken dosa nari. Jadi, ketika kita berbicara tentang berkat Tuhan, labo hanya kerna materi, kesuksesan-kesuksesan si tolak ukurna e me keberhasilen dunia, tapi si paling penting, pasu-pasu Tuhan si mehergana si iberekenNa man banta, e me keselamaten i bas Jesus Kristus. Kita dat bagin i bas kegeluhen si rasa lalap. Alu bage, senina ras turang, i bas kita enggo ngaloken pasu-pasu, iperlengkapi Dibata kita alu erbage-bage pasu-pasu. Kita pe isuruh guna jadi pasu-pasu ku tengah-tengah doni enda. Labo hanya kita mengharapkan berkat, kita berdoa setiap hari supaya hidup kita diberkati Tuhan. I bas kita enggo ipasu-pasu Dibata, la terjeng kita ngenca menikmatisa, tapi kita pe idilo jadi pasu-pasu ku tengah-tengah doni enda. Melala kal si banci silakoken i bas doni enda, nterem kalak si berduka cita erdandanken kesuliten-kesuliten kegeluhen. Kita sebagai orang-orang yang sudah diberkati, terpanggil untuk menghiburkan kalak si sangana latih berat baban geluhna. Kalak Kristen hadir sebagai pembawa damai sejahtera. I ja doni enda dem alu pertakin, dem alu perubaten, konflik i jah i je. Kalak Kristen si enggo ngaloken pasu-pasu Tuhan hadir guna jadi pasu-pasu i tengah-tengah konflik-konflik enda. Kita me si maba damai sejahtera. Kita si ncidahken keselamaten i bas tengah-tengah doni enda. Perayaken manusia nggeluh hanya terjeng doni enda. E maka selaku kalak Kristen si enggo ngaloken pasu-pasu si kekal, kegeluhen rasa lalap, kita pe rutang guna mbabai teman-temanta enda, maka perayakenna la terjeng doni enda saja, tapi perayakenna seh ku bas kegeluhen si rasa lalap, sebab kita enggo ngaloken keselamaten. Terlebih-lebih i bas masa-masa pandemi enda, senina ras turang, sigejapken, adina tahun si lepas awal-awal pandemi, kita begitu ketakutan, kita berada di dalam persoalan yang besar, kita selalu diperhadapkan kepada kesulitan-kesulitan ekonomi. Tapi i bas paksa enda, gelombang pandemi si semakin menakutken, kita iperhadapken ku bas situasi PPKM. I ja melala kal keterbatasen-keterbatasen. I bas pemerintahta pe menetapken PPKM enda, pemerintahta cukup tegas, seh makana ruang gerak kita semakin sulit. Kondisi-kondisi ekonomi kita juga semakin menjerit. Arah kehadiren kalak Kristen, kita berbagi di dalam kesulitan. Lit temanta si mesera iakapna man, lanai ia banci erdahin, erdandanken PPKM enda. Adina enda berlanjut dalam waktu yang lama, maka akan terjadi chaos i sekitar kita. E maka kalak Kristen rutang jadi pasu-pasu i tengah-tengah situasi enda. E maka, mari kita berbuat. I tengah-tengah kesulitan si genduari enda, kalak Kristen tidak hanya menikmati berkat yang diberikan Tuhan kepadanya, tidak hanya menikmati berkat itu untuk dirinya sendiri, tetapi kita siap berbagi. Enda me perpulungen ni Tuhan, gelah semakin terasa kehadiran kita selaku kesusuren-kesusuren Abraham jadi pasu-pasu i tengah-tengah doni enda. Tuhan si masu-masu kita. Amin. Mari ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man baNdu Tuhan, i bas kataNdu si enggo ialoken kami. Pepanken kataNdu e, pengasup kami ndalanken kataNdu e. La hanya terjeng begikenca, tapi ngasup kami ndalankenca. Bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Mari sipepulung persembahen pengataken bujurta man Tuhan. I bas kita ngendesken persembahen enda, rende kita Kitab Ende-endenta nomor 343. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari, bas paksa-paksa genduari, Kam me kap tetap si kawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeh kami, guna ndalani Ajarindu min kami kelengi, tetap ngasup mere man Tuhan. Ertoto kita kerna persembahenta ras pertoton syafaat, ertoto kita. Tuhan, persembahen pengataken bujur kami, iendesken kami man bandu, i bas kami gejapken Tuhan enggo masu-masu geluh kami. Tole Bapa, Kam tetap erdahin i bas kami kerina anak-anakndu pribadi lepas pribadi. JadikenNdu kami jadi pasu-pasu i tengah-tengah doni enda. Kami kerina keluarga-keluarga bersatu hati arah kai si lit i bas kami, arah pasu-pasu si enggo iberekenNdu man kami, pengasup kami, nehkenca ku tengah-tengah doni enda, khususna i tengah-tengah pandemi enda, Tuhan. TambahiNdu kepentaren ras gegeh man kami kerina, gelah geluh kami pe banci ernanam man kalak si deban. Tambah-tambahiNdu man kami kesehaten, kepentaren guna njagai kesehaten. Dingen perpulungenNdu si lit i bas keadaan sakit, Tuhan, Kam si mpetetap ukurna, bereken kesehaten man bana. Iendesken kami kerina perdalanen geluh kami i teruh kuasa Tuhan. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Mari siumputi pertotonta enda ndai alu erbahan pertoton Tuhan, ninta dage, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi ulangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah kita kerina, jumpa ka kita i bas minggu si reh.